Aden asa nampak kalian lah curiga, cabut lah, lah. Cabut lah, lah. Cabut lah, cabut lah, cabut lah, cabut kalian lah. Cabut kalian lah. Ndeh, lah azan lo urang ah, jam bara ari ko. Onde lah mangasuak ka tu pasar. Ah, topi tingga lo. Ah, enak ciek lah tabaok. Masya Allah, gagah musajik lai. Ah, sakali ko den solat siko baru. Wah, sampai uluak tu, gagah musajik lai. Ah, siko sampai uluak. Oh, iko padusi ko. Laki-laki mah, teh ko mungkin, Pak. Oi, antak. Alah, sipatu siko agih-agih, yo. Oi, api tingga lo ko. Assalamualaikum. Solat tu, solat tu. Padusi. Alhamdulillah. Sudah. Pulang lo. Tak parik ah. Alah. Naik ni. Naik. Tarompa itam tu di sabalah ni. Ni tarompa sapatu ni, tarompa ke. Tak parik. Ha. Mano tarompa den ko? Tarompa den warna itam tadi. Warna merah tingga. Sapatu tu ndak ado, embok sapatu tu. Pakai lah dulu. Kalau bawa urang tu. Oi, sanang lah raso. Sakali yo sajik sagagah tu. Sakali yo solat siko. Santiang sajik yo, gagah ha. Alhamdulillah, sanang lah pangana siap sumbayang ko. Alhamdulillah, sanang badan ni. Ha. Tarompa den siko tadi ah. Sapatu leh. Sapatu lah ringgok langau lo ah. Sapatu urang gilo, sapatu sia ko. Ma tarompa den pai ko. Ai lah, kacau urang ko. Di musajik maliang se karajo. Tarompa amuah se maambiak. Oh, ya Allah. Indak sasek baok urang ko ko. Ko sapatu, sapatu sia ko lah balangau-langau ah. Baok se lah ko lo ko. Baok se lah ko. Tarih lo baunnyo. Ha, ko Gik. Assalamualaikum. Ma ko? Ah, baliak sumbayang ni. Di ma lah? Tarompa den. Ko tarompa den ko ah. Tarompa? Tarompa den nan ko manga tibo siko ko. Iyo, yo, pati lah lain lah, se. Sapatu wak siko dengan tarompa dah ko. Sangko tarompa agih-agih deh. Tuh. Iko tarompa musajik ampak deh, sapatu duo, sapatu ciek ko, tarompa ciek. Eh, ko tarompa ko, aden jaleh nak suko warna merah dang tu. Ah, iyolah. Sangko ni ko, tu tarompa sia ko? Tak tahu den, baok se tarompa den. Nah, ilang sapatu deh. Aduh, karajo. Tuka dah lu ah. Beko lah tuka, nak ka ilang ni sapatu tu. Aduh, ilang. Ah, ko nyo. Karambia, karambia ko manga siko ko. Tu dak sumbayang. Ha. Pak RT, ko lu doa. Iyo. Iko tarompa den ba kok sampai diang ko. Sapatu. Ha? Tarompa den nan ko di musajik tadi ko. Wah, di musajik mamaliang jo karajo ang. Sangajo agih-agih deh. Jadi sapatu ko ang punyo ko? Iyo. Patuik lah. Baik, memang di tarompa den tu ah. Sapatu ko nah, ikan-ikan busuak. Oh, ni tarompa den ciek lah. Wah, ang punyo karajo. Sumbayang, sumbayang, ang maliang tarompa. Ang sudah ni ko. Dari ma Pak RT ko? Dari musajik tadi lah, tapaso jalan, jalan kaki ayam sajo leh. Sangko dari kuburan tu. Kuburan ngecek ang dulu. Wah, paja, wah. Aden curiga aden, kalian di siko bakumpua-kumpua, mukasuik kalian siko. Dari musajik lah solat. Wah, tarompa tadi. Solat tarompa ni di maliang ajo. Sumbayang tu. Ndak ado busuak amek tu, Ji. Ndak busuak amek, dang. Aden salah basin-basin ni dari tadi, dang. Iyo, agak kareh baunyo. Eh, naiak si parik tu. Tinggalah kalian dulu. Pulang aden dulu. Wah, ini warna. Iyo. Cak. Kama Pak RT jalan ka musajik, kama? Udah, lupo den jalan ni. Ini apa? Si kacau. Urusan tari je lah, kayak sudah mana dah. Antahlah, dima se nyo ado sen, Pak. Dima nyo ado sen. Sampingan hari, Pak. Kadang padiang. Lamo je RT tu, lamo je RT, taluk nak tingga siko, Pak, tu. Antah deh, sabuik gitu. Iyo. Tapi si Sikander, sobok den kecek urang nyo kawini iyo tu. Tah, paja nak di India tu. Alih lah. Aduh, Kander banyak tender lah. Kumak dia lah. Lekap lah. Eh, salah kita tu. Ha. Waang jo baru. Tadi waang, kini waang lo baliak. Ah, panganang takana di den. Aden wajar den puta-puta dang, aden ko RT dang, tantu den caliak warga den. Apolagi yang asa nampak kalian ko, ndak lamak parasaan den lai doh. Aniak kalian sabananyo kini ko. Awak pemuda tu, tu wajar lo puta-puta. Apo pemuda? Pulang kami lah, eh. Wah, ang lah pandai manjawek, ang nampak di den mah. Lah mambaliak ang kini ka den yo. Tapi Pak RT pulang tadi, pulang. Wah, ang warga baru siko baru, jan ang ka sok-sokan lo ang lai. Kami lah dari arah sinan je. Aden asa nampak kalian lah curiga, cabut lah, lah. Cabut lah, lah. Cabut lah, cabut, cabut lah, cabut kalian lah. Cabut kalian lah. Gilo. Gilo kecek ang lo. Ang cibian nyo. Ang dah rambang je batu ko. Hah? Dah rambang. Untuang lari ang. Batu barek lo kan. Pareman ni lah, ampun je dia. Awas ang laki. Dah, gaek dalang tu, ah, lupa ngana tangan sini lah. Cik batu tadi. Batu adang tu. Dah, pulang dah. Pulang dah. Apa?